চৰাই বুলি বুৰমতী ঐ, মাৰিল মাক বকে চৰমাজা। Nam Nivedita Yein, noluk aralo gíyé show stopper pé. Odokké sé attar kírí sém, séddík ai kangkandopé design monadé, angurupé bí sé kosinma, ngoluk appíng gayanam, Jelson Pegu dokké Pallavi Pegu, bímsin ngolu régam aralo kangkísu. Sém choreograph iné dé séko nomnyam nol kinnu mane. Sém choreograph akkom ko ima, choreograph anjing itak. Édém itak Dhyan Jyoti Doley dokké James Doley, bulum sinda ngolu régam aralo kangkinsubo émna médung, dok légangé, bulu anjing sinda ngolu régam aralo dakkan sutek émna kumpal. Ai kangkan choreograph iné, ngolukké, Dhyan Jyoti Doley bela James Doley. Dok lédudo sé, konéng ko kírí sém, airupé kangkan monadé séko namna nol kinnu mane, ludak manang, bandor ém sinda hundori monadé angurupé séko sinma, bí ngolukké makeup artist Otul Doley, odokké Priyanka Bori. Bulum sinda ngolu asa lékdung dokké. Séddík ai kangkanpé music biné dé angurupé séko sinma, ngoluk appíngké ayanam, appíngké mébonam, DJ Pawan. Bím sinda ngolu régam aralo ajjoko ikan sutek émna médung. Sé régamé séddík ai kangkanpé ngolu background music biné dé angurupé séko sinma, DJ Pawan. Ralak payapako takam régam lokké. so much, takam model lopé ngolu asin asakam saglíkdung, dokké lékoda ngoluk fashion show team lokké asin asakam saglíkpé émna médung, COC lok Kébang abu, méngkésunam Kébang abu, Ekoloibo gam migommé, dokké COC MYF lok Kébang abíng méngkésunam Bhuban Pegu migommé, dokké ngolu asalíkpé émna médung, sé arang so méngkésunam RC committee lok Kébang abu Parmananda Saikia migommé, dokké RC committee lok méngkésunam Kébang abíng Raju Pegu migommé, dokké Takam Mising Porin Kébang, Kini Ope lok méngkésunam Kébang abu Rajkumar Morang migommé, dokké méngkésunam Kébang abíng Tilok Dole migommé sinna ngolu asalíkdung, sé ngoluk fashion show sém so léngkan monam légangé. Dok lédílo ngo asalíkpé émna médung sé arang so, séko séko তেজক পানী কৰি মাটি খাৰ কৰি ইমান আপ্ৰাণ কষ্ট আৰু চেষ্টাৰে এই অনুষ্ঠানটো গঢ় দিয়া সকলোলৈ মই পুনৰবাৰ অশেষ ধন্যবাদ। Sé ngoluk fashion show sém kabinam légangé, ngoluk gídí sípé, ngoluk aín bírík so nolu gídum kadum sunam légangé, takam lopé, ngo Chandan Pegu bí noluk kolo asalíkgela, lékoda ngoluk cultural program kírídém, Tilok kaimé ngo ibotoku bongkam takum palíkdung.